Ehón saá foredde murubbi ókkol ki zano ni? Israile Amerika sára honó Irantu ziti zai no faribó. Iranor maze ze ostro ókkol asé, hín de asé bekkún meçi bútore. Te ehón zin Irane de asé estemal gorér, hín de asé mani example estemal gorér de, hoódde asóle hín aijjó estemal no goré, beci hóbor mui uçí hotá yián. Asól zinis zin asé, hín Amerika zettór maze lorai yiánor maze lami aibó, Israilor fokke ói lami aibó, etúnor maze asóle hín maribó hoódde Irane. Hotá buzón né? Tóile Amerikaye yó dómki didde aijjó táki no aiyé, kiyólla Amerikaye eddúr maze andaz lagai faijjé Iranottu ki zinis asé de yián. Iran de asé ehón hár etebare, teknolojir maze, siyasotor maze, bade endilla itara beci age Iranot. Buijjó né? Dehó de ni? Tóile ehón muúmikká de asé, Israilore zodi Amerikaye sáñt de tóile Amerikar fúañti hon hon asé, hon hon decor uore onora dehór. Tóile e hálot hondilla óibo hon lage, Iran niyó fiça no zaibo. Iranor fúañti bout dec ókkole de asé toiyar óiye, bútoijja, ere kissú ampa no abas der, ar kissú bútoijja toiyar óiye de héndilla óiye asé, hotá buzón né? Tóile ibá muúmikká zaiyóre hondilla óibo hobor né? Añí dekí de Iran loiyóre Amerika ziti zai no faribó. No faille Amerikaye ki goríbo hobor né, ite dhoóñr cóitan. Ó de yar age de asé, Japanor maze, Hiroshimar maze de asé, etem bom maijjil de, endilla etem bom mari dibo. Amerikattu bana baki roiyé de ekkán zinis yián. Ende endilla lorai gorí honó dino dekí de Iranottu ziti no faribó Amerika. Kiyólla Iran hár etebare age. Buzón né? Ekkán itara zendilla veto power ola dec, Iran ó endilla veto power ot bora foijjé. Ehón dekí de. Tattú Iranottu ze zinis asé, ar Iranot de asé engineer ókkol teknolojir maze hoddúr age. Hín bekkún dehá giyé ehón lorai ibár maze, buijjó né? Aró ki hoór Irane, añí aijjó example hín maijjé de. Asól zinis zin asé hín aijjó añí estemal no gorí. Hotunot estemal goijjóm de, lorai ibár maze Amerikan lami aile mottor añí estemal goijjóm Amerikare. Tar mani Amerika de asé, Israil ziti zai no faribó. Dekí de, buijjó né? Tóile no faille ki goríbo Amerikaye? Hé? Ó yar age Japanor maze maijjil de, Hiroshimar maze maijjil de, etem bom héndilla mari dibo. Ar héndilla maille bana sirif Iran no maribo. Ar buzá mozin bana sirif Iran no maribo, Amerikar cóitan ibá iye. Sirif Amerikan, Iran no maribo, Iranot maribo, Pakistanot maribo. Héndilla de asé, aró dula hokkánot maribo, zine Iranor sáñt der, buzón né? Te iín abbe clear. Te ehón Donald Trump or de asé cókol uddú hóraf ói giyé goi. Te itara de asé bútoijja mocwara yián gorédde, Donald Trump e Israel loiyóre, Europe country loiyóre, itara de asé, ibá ham ibá gorédde. Itara etem bom maribo, nuclear estemal goribo, akéri lorai ói zaibo goi, endilla hálot. Te Amerika no fare fán laile ham on, te nuclear mari dibo, etem bom mari dibo. Yar age maijjé de sobut asé, tala hoóidde. Buzón né? Ziti zai no faille mottor yián gorí dibo. Tóile ehón akéri lorai ói zaibo goi, Iranor bútore beci dhoóñr dec ókkol asé, tará yó toiyar ói gori ehón. Hotá buzón né? Tóile muúmikká ki hoó de yián Allahu alam, hálot beci hóraf, beci bura dekír. Te eddúror maze musolman decottu buzón sa. Musolman decottu eddúror maze Israilor sáñt no diyóre buzón accíl de, ibá akéri lorai uçíbar okto duniyar maze tátiya kabbasai aibar de asé, Allah Allah ói aiccé. Eddúror maze musolmanottu de asé, ite Ciya, ite Sunni, ite Wahabi, ite oke, en hoiyóre forók no gorí, left ói gorí de asé, Allah taala nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham goron accíl. Yián óilde mor buzá mor báiyain, yiánor maze añí háit di gidde, ar noóile yá zendilla óiye eriya. Kessú Iranor sáñt dibo, ar kessú Sunni ókkol asé, ite Ciya, en hoiyóre Amerikar sáñt dibo, hé, ziín musolmanottu goron bála no. Te yiánor zoriya duniyai toba óibo, nize toba óibo de hono hor, duniyai toba ói zaibo. Ami tin nombor lorai ai zaibo goi. Etolla hoóidde, Amerikare zodi musolmane sáñt no dito buliyóre ham ín ói no aito. Buzón né, muhim hotá óilde yián, etolla Amerikare musolmane sáñt don zoriya, endilla musolmanor uore de asé endilla zulum ókkol óiye dekí. Etolla hoóidde musolman dec ókkolottu ehón buzón maze aiyón accíl. Ettefak unity óiyore de asé, Allah taala nobiye hoiyé de torikar uore aiyore de asé ham goron accíl. Beci bák eddúror maze zodi dini torfore milai diyore zodi lorai rittiya gorai félle de asé, bout beci bála behétor óibo añí yián dekí. Etolla barbar hoóidde mor báiye, lorai hoódde yián beci bura zinis, buzón né? Ehón hálot óiye diba, duniyar maze tátiya kabbasai óibar alamot ín. Zendilla yar age de asé, Allar nobiye hoói giyé, kiyamotor agottú bout dhoilla dhoilla, bout dhoilla dhoilla hádasa ókkol óibo. Buzíba de híin óile kiyamot dháke aiccé buzíba. Híin Allar nobi hoói giyé de hotá. Hétolla hoóidde eddúror maze zeddúr za óiye, Islami dol ókkolottú buzíyore Allar nobi hoiyé de Kuran hádis mozin ham gorí za hoittó, zaito buli behétor óito, bála óito yián hoóidde. Karon Allah ziyán gorí yián bála le gorí Allah idukkúnor fura duniyar musolmanor Allah hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.